Na ddygwch faich ar y dydd Saboth, na'i gludo trwy byrth Jerusalem. Ac na ddygwch faich allan o'ch tai ar y dydd Saboth, na gwneud dim gwaith. Ond sancteiddiwch y dydd Saboth, fel y gorchmynnais i'ch hynafiaid. Ond ni yw'r andawsant hwy, na gogwyddo Crist, ond ysdyfnigo rhag wrando a rhag derbyn disgybliaeth. Hynny, os gwrandewch yn ddyfal arnaf, medd yr arglwydd, a pheidio dwy'n baich trwy byrth y ddinas hon ar y dydd Saboth, ond sancteiddio'r dydd Saboth trwy beidio gwneud dim gwaith arno. Yna fe ddaw trwy byrth y ddinas hon frenhinoedd a thywysogion i eistedd ar orsedd Dafydd, ac i deithio mewn cerbydau a marchogaeth ar feich. Hwy a'i tywysogion, pobl Jiwda a phreswylwyr Jerusalem, a chyfanheddir y ddinas hon hyd byth. A daw pobloedd o ddinasoedd Jiwda a chwmpasoedd Jerusalem a thiriogaeth Benjamin o'r Seffela a'r Mynyddir a'r Negef, gan ddwy'n poethoffrymau ac aberthau, bwyd offrwm a thys, ac offrwm diolch i dir arglwydd. Ac os na wrandewch arnaf a sancteiddio'r dydd Saboth a pheidio chludo baich wrth ddod i mewn i byrth Jerusalem ar y dydd Saboth, yna mi gyneuaf dan yn y pyrth hynny, tan a lisg balasau Jerusalem, heb neb i'w ddiffodd. Amen. Felly gadewch ni nawr troi at ein harglwydd mewn gweddi. Gadewch ni weddio. O Dduw, diolch am y cyfle nawr i nesau at y orsedd ras. I ni nesau nawr yn hyderus ac yn ostyngedig yn enw ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A ti o Dduw yw arglwydd yr holl fydysawd. Rwy ti yn sofran dros bob peth. A ti o Dduw, fel ni wedi darllen, yw ein gobaith ni. Ti yw ffynon y dyfroedd byw, sydd yn ein cynnal ni o ddydd i ddydd. Ti yw ein Duw ni, a ni yw dy bobl. A o Dduw, rwy ti'n sanctaidd, rwy ti'n gyfiawn, rwy ti'n drigarog, yn graslawn, ac mor garedig tuag ato ni, mor hael. A o Dduw, i ni'n clyfori, i ni'n dyrchafu dy enw di heno. A o Dduw, mae dy enw di yn heiddi cael ei ddyrchafu a'i glodfori pob dydd o'n bywydau ni. A ni'n diolch o Dduw, dy fod ti wedi'n gwisgo ni trwy ffydd a chyfiawnder Iesu Grist. Fel ein bod ni nawr yn gallu nesau at orsedd di, gydag hyder o Dduw, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. A o Dduw, maddau ni nawr gymaint weithiau i ni heb glodfori dy enw di fel y dylen ni. Bod ni wedi troi ein cyfnau ni, fel nath Jiwda Dduw, troi ein cyfnau ni arna ti. A o Dduw, ni'n gweddïo nawr, bydde ti'n cynorthwyo ni trwy dy ras i gadw ein llygan ni, i gadw ein hyder ni nawr yn ynddo ti ac ynddo ti yn unig. A o Dduw, ti yw'r un sydd wedi ein hachub ni. Nes ti ein achub ni trwy dy ras di. A o Dduw, i ni'n heiddi dy ddigofaint di, dy gosb cyfiawn di, oherwydd ein pechodau ni. A o Dduw, dyna beth i ni yn ei heiddi. Ond diolch dy fod ti trwy dy fab Iesu Grist wedi'n hachub ni rhag y digofaint sydd i ddod. A o Dduw, mor hyfeddol yw dy ras di a'r gariad di tuag ato ni. A Dduw, maddau ni gymaint weithiau i ni yn dynghofio di, o Dduw. O Dduw, rwy ti'n deilwng o'n holl fawr, a'n holl diolchiadau, popeth o Dduw. Maddau ni gymaint weithiau i ni wedi dynghofio di. A o Dduw, diolch dy fod ti, fel wnaethon ni glywed y bod yma, bod ti wedi caru'r byd gymaint, fel dy fod wedi anfon dy unig anedig mab i'r byd. A Dduw, i ni diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist unwaith eto. I ni diolch ei fod wedi dod o'i fodd ei hun o'r nefoedd, a bod e wedi gwisgo cnawd, bod e'n 100%
Duw. A o Dduw, i ni'n diolch am ei fywyd perffaith, am ei fywyd cyfiawn o Dduw. I ni'n diolch am ei fywyd nath ei gadw'r gyfraith yn llwyr ein mwyn ni. A diolch ei fod ei wedi marw ar y groes yn ein lle ni ac bydd i ni o Dduw. A bod ni wedyn trwy ffydd yn ddoedd yn derbyn maddeuant llawn a bywyd tragwyddol. Felly o Dduw, i ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. A o Dduw, i ni'n diolch i ti am dy air di i ni. I ni'n diolch dy fod ti trwy dy air wedi datguddio y ffordd i fod yn iawn gyda ti, sef trwy Iesu Grist, a dim ond trwy Iesu Grist. A diolch bod ti hefyd trwy dy air wedi datguddio ffordd o fyw sy'n dy blesio di, o Dduw, yn dy air di. A ni'n diolch am hynny o Dduw, bod ni'n gwybod beth yw dy wyllys di, bod ti wedi datguddio ni beth yw dy wyllys di ar gyfer ein bywydau ni. Felly o Dduw, sancteiddia ni nawr, gwna ni fwy fel Iesu. A o Dduw, ni'n gweddio bydde ti trwy drigaredd yn bedithio ni nawr, wrth i ni edrych ar dair di ar Jeremia penod 17. A ni'n gweddio bydde ti trwy dy ysbryd a thair yn chwilio ni, o Dduw, yn chwilio yn colonnau ni yn ddwfn. Ac i ni o Dduw yn gweddio bydde ti yn agor ein llygad i ni weld rhyfeddodau dair di. Bydde ni'n gweld fwy neu rhywbeth o Dduw arall amdano ti. Rhywbeth o dy ogoniant ti, rhywbeth o dy brydferthwch ti o Dduw. Bydde ni'n gweld rhywbeth o Dduw. Agor ein llygad ni nawr i weld rhyfeddodau dair. A o Dduw, i ni'n diolch eto bod ni'n gallu cyflwyno eraill ger dy fron, felly o Dduw, i ni'n cyflwyno rhai sydd methu bod gyda ni nawr heno am amryw o resymau. A o Dduw, i ni'n gweddio bydde ti gyda nhw, nesau at nhw, wrth i nhw nesau at ti. A diolch am yr addewid yn dy air, wrth i ni nesau at ti, bod ti yn nesau to ni. Felly o Dduw, ni'n gweddio bydde ti yn nesau at y rai sy'n methu bod gyda ni heno. A Dduw, i ni'n cyflwyno ti llwynendi hefyd ar ardaloedd o ddiamgylch, i ni'n cyflwyno ti Biniau, Bryn, Pemberton a holl lefydd eraill hefyd o Dduw. I ni'n gweddio bydde ti'n anfon dy ysbryd glân i lawr, i argyhoeddi pobl, i argyhoeddi nhw o'i phechodau nhw, a wedyn arwain nhw at Iesu Grist, i ymddiried, i bwyso arno ef yn llwyr am ei hachodwriaeth nhw. A Dduw, ni'n gweddio bydde ti trwy dysbryd yn agor ei llygan nhw o Dduw, fel bod nhw'n gweld eu hangen nhw o Dduw am y wareidwr, bod nhw ddim mewn perthynas iawn â thi, a bydde ti'n dod â nhw i glywed yr efengel ac i ymddiried yn Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio yr un peth hefyd dros Llanelli, dros Gymru a dros y byd o Dduw. Ni'n gweddio bydd mwy o Dduw yn dod i fewn i dy deyrnas di, mwy yn dod i sancteiddio dy enw di. Felly o Dduw, ni'n gweddio deled dy deyrnas. A Dduw, ni'n gweddio nawr, bydde ti gyda ni nawr wrth i ni edrych ar dair di, bydde ti yn y canol o Dduw, bydde dy enw di yn unig yn cael ei ddyrchafu. A Dduw, i ti bydde'r gogoniant a'r mawl i gyd, ni'n gweddio bydde ti'n maddau i ni ein pechodau ni, a derbyn nawr ein hyddoliad ni yn enw Iesu, ac ni'n gofyn i ni gyd yn ei enw ef. Amen. Fe wnawn ni nawr droi at yr ail emyn. Dal fi'n agos at yr Iesu, i hyn fod dan y groes, tra bwy'n byw yn myd y pechu, canlyn dan i bira foes. Fe wnawn ni sefyll i ganu yr ail emyn.
Ni ddim yn mynd i edrych ar y bennod Jeremy 17 yn y gyfanrwydd, ond ni'n mynd i edrych yn benodol ar adnodau 5 i 8. A mae hyn, wel, os chi'n darllen fe, fel hyn y dywed yr arglwydd, geiriau'r arglwydd yw i bobl Jiwda. Ond nhw nawr wedi troi eu cyfnau ar yr arglwydd, iddyn nhw yr geiriau hyn. A mae'n geiriau nawr sy'n galw nhw nawr y ddewon nôl i ymddiried, i trysto yn yr arglwydd. Nid i ymddiried yn mewn dyn, ond yn yr arglwydd. A mae geiriau nawr sy'n dangos i ni canlyniadau ymddiried mewn dyn, ac hefyd canlyniadau wedyn ymddiried yn niw. A mae'r adnodau hyn nawr yn codi'r cwestiwn hyn, o cwestiwn mawr hyn, pwy mae eich hyder chi? Pwy nawr, efe mewn Duw, yn niw, neu yn dyn? Ac wrth i ni edrych ar yr adnodau hyn, mae rhaid ni ofyn y cwestiwn yna i'n hunan, pwy mae fy hyder i. Felly, fe wnawn ni ddechrau trwy edrych ar adnodau 5 i 6. So, adnodau 5 i 6. A wnawn ni ofyn y cwestiwn nawr, beth yw dyn? Wel, yn gyntaf oll, mae dyn yn gariadur. Dyna'r peth gyntaf sy'n dod i'n meddyliau ni. Mae ni yw creaduriaid Duw. Duw nawr sydd wedi ein creu ni. Mae Duw yn gariawdwr, fel wnaethon ni edrych yno bore yma. Mae'n gariawdwr, a ni wedi cael ein creu gan Dduw. Felly mae dyn yn gariadur, a'n dilyn yn naturiol hyn, ni'n dysgu bod dyn yn feidrol. I ni darllen yn y llunus gyntaf fe. Melltigedig yw'r un sydd â hyder mewn meidrolyn, rhywun feidro. Mae dyn yn feidro. Felly mae gan ddyn terfynau a cyfyngiadau i beth mae'n gallu gwneud. A un o'r terfynau yma nawr yw, i ni'n darllen yn Mathew pennod 10 adnod 28, na i ddarllen i chi. A pheidiwch a gofni'r rhai sy'n lladd y corff, ond na llan lladd yr enaid. Ofnwch yn hytrach yr hwn sy'n gallu dinistrio'r enaid a'r corff yn uffern. A ni'n gweld fan hyn cyfyngiad nawr, dyn. Mae dim ond yn gallu dinistrio y corff, dim yr enaid. Mae'n un o'r cyfyngiadau sydd gan ddyn. Mae gan Dduw, wrth gwrs, mae'n gallu lladd yr enaid. Mae Duw nawr yn anfeidro i gymaru dyn nawr. Mae dyn yn feidro, yn fach, ond mae Duw yn anfeidro, yn fawr. A mae dyn nawr hefyd yn gynawd. Ni wedi gweld mae'n gariadur, mae'n feidrol, mae hefyd yn gynawd. Ni'n darllen ffran y fe, melltigedig yw'r un sydd â'i hyder mewn meidrolyn ac yn gwneud cnawd yn fraich iddo. A mae cnawd nawr yn synonym, yn gyfystyr i ddyn. Mae cnawd nawr yn disgrifio dyn i ni. A mae cnawd nawr yn rhywbeth gwan. Dyna beth ni'n cael darlun y Beibl o cnawd, bod yn rhywbeth gwan iawn. Mae'n rhywbeth brau ac yn farwedigol, felly mae'n daros dyngedig i farwolaeth, mae'n arwain i farwolaeth. A mae cnawd felly yn rhywbeth pathetic, really, hopeless. I ni methu ymddiried ynddo fe o gwbl. A mae'r arglwydd nawr yn defnyddio'r gair cnawd i bwysleisio diffyg gallu dyn a'i wendid ef. Rhai o eiriau o esboniad Matthew Henry yn y Saesneg nawr. Man is called flesh to show the folly of those that make him, dyn, their confidence. He is flesh, weak and feeble, as flesh without bones and sinews, that has no strength at all in it. Eto nawr, y pwysleisio, y diffyg gallu. Mae cnawd nawr yn rhywbeth hopeless, pathetic. A meddyliwch nawr am ddau berson yn arm ryslo.
Mae gen I lun, fi'n credu. Maen nhw ddim yn armreslo, ond meddyliwch bod nhw yn armreslo nawr. Mae un, fel chi'n gweld, gyda braich anferth, cyhyrog iawn, a'r llall gyda braich tenau heb llawer o gyhyr o gwbl. A pa un, wrth gwrs, chi'n meddwl bydd yn ennill? Pa un chi'n meddwl bydd yn ennill? Yr un ochr yna neu ochr yna? Ochr yna, ie. Yr un grif wedyn, un ni'n disgwyl bydd yn ennill. A mae ymddiried nawr mynd un. Yr un peth a chredu bydd y braich gwan nawr yn ennill. Mae'n rhywbeth sili a gwallgodd. Hopeless ymddiried yn hnawd. A yn Ioan 3, i ni'n darllen bod cnawd, rhywbeth arall am gnawd, bod e methu geni rhywun o'r newydd. Dim ond rhoi genedigaeth i fwy o gnawd. Yr hyn sydd wedi eni o'r cnawd, cnawd yw. A'r hyn sydd wedi eni o'r ysbryd, ysbryd yw. Mae cnawd nawr methu rhoi genedigaeth i ysbryd neu i'r hyn sy'n ysbrydol. Dim ond ysbryd yw sy'n gallu geni rhywun o'r newydd. Fel Iesu'n dweud efe, Ioan 3, adnod 3, yn wir, rwy'n dweud wrthyt. O'n i chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. A wedyn adnod 5. Yn wir, rwy'n dweud wrthyt. O'n i chaiff rhywun ei eni o ddŵr a'r ysbryd, ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Ni'n gweld rhywbeth fan hyn nawr, mae cnawd yn un am methu gweld teyrnas Dduw na mynd i fewn i deyrnas Dduw. Felly mae'n pwyslais nawr ar anallu dyn, anallu'r cnawd nawr i achub unrhyw un. Mae'n rhywbeth hopeless a pathetic. A mae rhoi ein hyder mewn cnawd yn golygu rhoi hyder mewn rhywbeth gwan a pathetic, fel o'n i'n dweud. A mae Duw yn dweud nawr, yn mynd ymlaen nawr, melltigedig yw'r un sydd â'i hyder mewn meidrolyn ac yn gwneud cnawd yn fraich iddo ac yn gwyro oddi wrth yr arglwydd. Adnod 5, diwedd adnod 5. A mae pob un sy'n ymddiried mewn dyn, fel mae Duw yn dweud fan hyn, yn felltigedig. Maen nhw dan felltith Duw. Mae pob un nawr sy'n gwneud dyn yn fraich iddo, maen nhw dan gwg y nef nawr, throne of God. Maen nhw'n pwyso ar ddyn nawr am nerth, pŵer, cynaliaeth a help ysbrydol. Pwyso'r ddyn nawr am ei hachodwriaeth ac am ei hachubiaeth. Maen nhw dan felltith y rai yma. A mae rhai nawr sy'n troi i ffwrdd yn gwyro oddi wrth yr arglwydd yn felltigedig. Felly gwyro i'r dde neu i'r chwith i ffwrdd o Dduw. A yn y bôn, dyma beth yw i ymddiried i pwyso ar ddyn. Mae'n troi i ffwrdd o Dduw. Mae'n gwrthryfel yn erbyn Duw. Mae'n gwrthod gweinau Dduw a i ddyn. Mae'n gwrthod Duw. A i ni'n cael rhai enghreifftiau nawr yn y Beibl o rhai sy'n pwyso ar ddyn. A i ni'n cael yr Iddewon nawr, rhai o Jiwda yn yr amser hyn. O'n nhw'n pwyso yn yr Asyriaid a'r Eithtiaid. O'n nhw'n pwyso arnyn nhw am gymorth a help mewn argyfwng pan oedd rhyfel yn dod i fyny. Help nawr i ymddiffyn yn erbyn ymysodiadau y gelynion a hefyd help i amddiffyn wedyn a brwydro yn erbyn y gelynion. Felly o'n nhw'n troi at ddyn am help, a tywysogion am help yn lle Duw. A adnod wedyn o Psalm 146, dau adnod o adnod 3 a 4. Peidiwch ag ymddiried mewn tywysogion, mewn unrhyw un na all waredu. Bydd ei anadl yn darfod ac yntau yn dychwelyd i'r ddeiar. A'r diwrnod hwnnw derfydd am ei gynlluniau. Felly mae'n gorchymyn fan hyn nawr, peidiwch ac ymddiried mewn tywysogion. A dyna beth mae'r Iddewon yn gwneud fan hyn. Maen nhw'n pwyso ar yr Syriaid, ar Eithtiaid, ar eu tywysogion nhw am help. A ni'n gwybod, os ni'n gyfarwydd yr hanes nawr,
methodd yr Israeliad yn pendraw ar eithriad i gynorthwyo Juda pan ddath y Babyloniaid, wrth gwrs, a dyma Israel yn cael ei gymryd i gaethiwed. Mae hyn nawr yn esiampl i ni beidio a dilyn. A mae Paul yn dweud amdano digwyddiadau'r Hen Testament yma. Digwyddodd y pethau hyn iddynt hwy, sôn am y Israeliad nawr yn gadael yr Aifft i fewn i wlad yr Iddewyd. Digwyddodd y pethau hyn iddynt hwy fel esiamplau, ac fe hysgrifennwyd fel rhybydd i ni, rhai y daeth terfyn yr oesoedd arnom. Felly mae'r ein sy'n cael ei ysgrifennu nawr, yr Ynystion yr Hen Testament, fel rhybydd i ni, i beidio nawr, fel fan hyn nawr, i beidio pwyso ar ddyn, i'n hachub ni, rhag y disryw sydd i ddod, ond i bwyso ar Dduw, ac arno ef yn unig. A wedyn ni'n cael yn y Testament Newydd nawr, y Pharisëaid a'r Sadwceaid. Maen nhw'n ymddiried nawr yn Abraham. Yn ymddiried yn ffaith bod nhw yn ddisgynyddion i Abraham. Matthew 3, adnod 7 i 10, geiriau Ioan y Bedyddiwr. A phan wylodd Ioan lawer o'r Pharisëaid a'r Sadwceaid yn dod i'w bedyddio ganddo, dywedodd wrthynt, "Chwi epil gwyberod, pwy achrybuddio i ffoi rhag y digofaint sydd i ddod? Dygwch ffrwyth gan hynny, a fydd yn deilwng o chetifirwch. A pheidiwch y meddwl dweud wrthych eich hunan, y mae gennym Abraham yn dad." Ni'n gweld fan hyn, maen nhw'n pwyso ar hynny. Oherwydd rwy'n dweud wrthych, y gall Duw godi plant i Abraham o'r cerrig hyn, ac y mae'r fwyell eisoes wrth wraidd y coed. Felly y mae pob coeden nad yw'n dwy'n ffrwyth da yn cael ei thorri i lawr a'i bwrw i'r tân. Felly ni'n gweld fan hyn nawr, y Sadwceaid, y Pharisëaid, maen nhw'n pwyso ar y ffaith bod Abraham yn dad iddyn nhw. A maen nhw'n credu oherwydd hynny bod nhw wedi cael eu hachub, neu mynd i gael eu hachub, oherwydd bod nhw'n un o blant naturiol Abraham. Yn amlwg fan hyn, maen nhw'n ymddiried mewn dyn, maen nhw'n pwyso ar ddyn. A wedyn ni'n cael rai wedyn, eto nawr, y Pharisëaid a'r Sadwceaid ar y thrawon y gyfraith, llawer ohonyn nhw, yn ymddiried yn Moses yn yr Hen Testament yma, yn ei gyfraith ef. Maen nhw'n ymddiried yn y ffaith bod nhw yn meddwl nawr bod nhw wedi cadw'r gyfraith. Maen nhw heb, wrth gwrs. A Galatia 3, penod 10 yn dweud, mae melltith ar bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith. A maen nhw dan felltith, oherwydd maen nhw heb gadw'r gyfraith. Maen nhw meddwl maen nhw wedi, ond maen nhw heb. A maen nhw'n ymddiried nawr yn yr hunan. Maen nhw'n gwrthod Crist, maen nhw'n dweud na i Grist. Maen nhw'n ymddiried yn eu gweithredoedd nhw, yn gweithredoedd da eu hunan, sydd ddim yn gweithredoedd da mewn gwirionedd. A ni'n darllen beth ymlaen gyda Paul yn Galatiaid penod 3. Adnod 11 wedyn. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith. Pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith, oherwydd y mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un a grogyr ar bren. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu'r cenedloedd yng Nghrist Iesu, mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a addawyd. A dyna yr efengyl. Ond mae'r un nawr, y Pharisëaid a Sadwceaid, maen nhw'n gwrthod maen nhw'n gwrthod Crist, maen nhw'n gwrthod aberth Iesu Grist ar y groes, a'i gyfiawnder ef, ac felly maen nhw'n gwrthod Duw, oherwydd eneiniodd Duw yw Crist. Ac maen nhw nawr yn gorwedd dan felltith y gyfraith. Maen nhw'n pwyso, canlyniad nawr, pwyso mewn dyn. Maen nhw dan felltith y gyfraith. Nawr, beth yw canlyniad ymddiried mewn dyn? I ni'n darllen yn adnod 6 nawr, nôl yn Jeremia penod 17. Disgrifiad nawr o ddyn sy'n pwyso mewn dyn. Bydd fel prysgwydd yn y diffeithwch, dyna'r peth gyntaf. A llwyn nawr hedge yw prysgwydd. Felly bydd y dyn yma nawr fel llwyn mewn lle diffaith.
wasteland yn Saesneg yn yr NIV, lle gwag, lle does dim byd wedi cael ei adeiladu oherwydd bod y tir nawr yn un anymunol. A mae'r llwyn nawr ei hun yn llwyn anifnyddiol, mae'n i fydd, a mae'n lle, fel chi'n gweld, lle diffaith, dim byd arall yn tyfu o amgylch, dim byd o ddefnydd o gwbl. A mae un esboniwr yn disgrifio'r llwyn fel yn hapu planhigyn drist iawn. A ni'n darllen wedyn, ni fydd yn gweld daioni pan ddaw. Felly mae'n ddall nawr i unrhyw daioni o gwbl. Mae'n methu gweld daioni. A oedd un person dweud, ond yn dda, pwynto at Iesu fe. They did not receive any good. And so the self-righteous Jews, so neidio ymlaen at amser Iesu, they did not see when the Messiah came, who is goodness itself. Nor see him and embrace him, nor his righteousness, but rejected him and trusted in their own righteousness. So nhw ddim yn gweld daioni, a pwynt at Iesu wedyn, daioni ei hun, our goodness itself, ond nhw ddim yn gweld. A dyna sy'n wir am rai sy'n pwyso ar ddyn. Maen nhw ddim yn gweld Crist, maen nhw ddim yn pwyso ar Iesu Crist, sef daioni ei hun. A fe, mynd ymlaen i ddweud, fe gyfanhedda fannau moelion yr anialwch. Felly fe fydd yn trigo nawr mewn lle foel, lle gwag, a nôl Beibl William Morgan, poeth fannau, lle poeth. NIV, parched places, heb ddŵr o gwbl. Felly y llefydd mwyaf poeth a gwag yr anialwch, dyna lle mae'r llwyn. A mae'n lle heb ddŵr, heb ganhaliaeth, dim byd yn tyfu yna. Mae'n lle erchyll iawn, ni mae'n byw yna, a mae'n drist iawn, wrth gwrs, cyflwr y llwyn yma. A mae mewn tir hallt, heb neb yn trigo ynddo. So lle unig, mae tir nawr yn hallt, as yw'r tir nawr yn hallt, mae'n lle, mae ddim yn mynd i gynhyrchu dim byd. Mae'r lle yn foel a dim byd yn tyfu yno fe. Mae dim ffrwyth yn mynd i ddod o dir hallt. Ond mae gen i lun o dir, un o salt pans yr byd, salt plain. Nôl un. Nôl un arall. Na ni, gret. Good. So hwn yw'r salt plain mwyaf yn y byd. Mae fe lawr yn Bolivia, neu America, a fi methu pwysleisio'r gair. Saladwni, rhywbeth o lawer. Ond ni. Mae'n lle fawr iawn, wrth gwrs, mae'n 3,900 milltir sgwar mewn maint, neu mewn kilometers, 10,000 filltiroedd sgwar. A mae fe, byddwch chi'n ffindo fe ar top yr Andes, wedyn tua 3,600 metr ar ben lefel dŵr. So 3.5 gwaith yn uwch na'r Wyddfa lan fyna. A mae tua 10 metr o ddyfnder wedyn i'r halen wedyn. Mae'n lle fawr iawn mas yn Bolivia. A fel chi'n gweld, fan hyn nawr, does dim byd yn tyfu yna. Mae'n lle wag, lle eitha drist, really. Dim byd ffrwyth, dim ffrwyth yn dod o hynny, dim byd yn tyfu arno fe. A mae hyn yn ddisgrifiad nawr o un dan felltith yr arglwydd. Mae fel rhyw llwyn nawr jyst yng nghanol lle ddiffaith mewn diffeithwch. Fel mae'n dweud, na i ddweud yr adnodau eto chi. Bydd fel prysgwydd yn y diffeithwch. Ni fydd yn gweld daioni pan ddaw. Fe gyfanhedda fannau moelion yr anialwch mewn tir hallt heb neb yn trigo ynddo.
Felly mae'n drist iawn. A bwriad yr arglwydd fan hyn nawr yw i ddangos mai ofer gwagedd nawr yw ymddiried yn ni'n. Ond mae'r arglwydd ddim yn gorffen fyna, wrth gwrs. Mae'n mynd ymlaen yr adnod ystafell. Bendigedig nawr yw'r sawl sy'n hyderu yn yr arglwydd. A'r arglwydd yn hyder iddo. Felly mae Duw nawr dim ond yn siarad yn y gyddol, gan gondemnio nawr ei hyder ffos yr Israeliaid. Bydd hynny nawr ddim yn ddigonol. Ond doedd e ddim yn ddigon nawr i siarad yn y gyddol heb ei gwahodd nhw wedyn i ddychwelyd ato ef. Gall yr Iddewon nawr wedi troi ffwrdd o'r eithdiaid a'r Assyriaid at rhywbeth arall a wedyn aros, neu hyd yn oed aros mewn stad o bryder, heb geisio yr arglwydd o gwbl. Ond mae'r arglwydd ddim yn gadw nhw, keep them in the dark o gwbl. Trwy ei fawr drigaredd ef, mae'n cyfeirio nhw nawr at bwy dylen nhw ymddiried ynddo, sef ef ei hun, yr unig gwir Dduw. Ac mae Duw nawr fan hyn yn defnyddio geiriau syml iawn. Gall plentyn nawr ei ddeall ef. Yn gyntaf, mae'n dweud beth na ddylen ni ddweud, na ddylen ni gwneud, felly ymddiried yn un, mewn dyn, ond hefyd mae'n dweud mewn geiriau syml beth ddylen ni ei gwneud, ymddiried yn yw, hyderu yn yr arglwydd, yn Saesneg trust in the Lord. Diarhebion pennod 3, adnod 5 i 8. Ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd, a phaid a dibynnu ar dy ddeall dy hun. Cyd na bydda ef yn dy holl ffyrdd, bydd ef yn sicr o gadw dy lwybrau'n union. Paid a bod yn ddoeth yn dy olwg dy hun. Ofna'r arglwydd a chilia o ddiwrth ddrwg. Bydd yn iechyd i'th gorff ac yn faith i ddesgyn. Yna ni'n cael y geiriau fe, ymddiried yn llwyr, completely yna, yn yr arglwydd. Dim yn dyn, dim cymysgu ymddiriedeth mewn dyn a Duw, ond ymddiriedeth yn llwyr yn yr arglwydd. A os ydym ni yn neidio ymlaen nawr, Jeremia pennod 17, adnod 13, i ni'n cael disgrifiad hyfryd o'r arglwydd. Mae'n dod ar ddiwedd yr adnod. Dyma'r adnod, o arglwydd gobaith Israel, gwaradwyddir pawb a thadawa, torri'r ymaith o ddiar y ddeiar rhai sy'n troi o ddiwrthyrt. A mi iddynt adau yr arglwydd ffynon y dyfroedd byw. A mae'n nawr ar y diwedd, mae'n ddisgrifiad hyfryd o'r arglwydd, ffynon y dyfroedd byw. Ac mae'n ddisgrifiad yna werth i gofio ac i fyfyrio arno. Yn Saesneg, the spring of living water. Dyna pwy yw ein harglwydd ni. A mae hyn yn ddisgrifiad, ni'n cael fan hyn nawr yn Jeremia pennod 17, Jeremia yn disgrifio Duw fel y ffynon yma. Ond ni'n cael wedyn Jeremia pennod 2, yr arglwydd yn disgrifio ei hun fel y ffynon yma. Mae'n dweud Jeremia pennod 2, adnod 13. Yn wir fe wnaeth fy mhobol ddau ddrwg, fe am gadawsant i, Duw yn sôn am ei hunan, ffynon y dyfroedd byw, a chloddio iddynt ei hunan pydewau toredig na allant ddal dŵr. Felly eto, mae'r arglwydd yn disgrifio ei hun fel ffynon y dyfroedd byw. Yn wahanol nawr i gnawd, ysbryd yw'r arglwydd. Cnawd yw dyn, ond ysbryd yw Duw. A mae Iesu yn dweud wrth gwrs ysbryd yw Duw yn Ioan. A gall hyn ddod â darlun i'n meddyliau ni o gost. Pan ni'n meddwl am ysbryd, gost falle sy'n dod i'n meddyliau ni, neu ryw fath o ddrychiolaeth falle. Ond mae rhaid i ni fod yn glir fan hyn nawr. Pan ni'n dweud bod yr arglwydd yn ysbryd, i ni ddim yn golygu i fod yn ethereal nawr, rhywbeth ysgafn sy'n ffloto yn yr awyr. Ond mae Iesu yn dysgu fan hyn nawr
bod Duw nawr yn ddwyfol, dim yn cael ei gyfyngu gan unrhyw beth, mae'n dragwyddol, rhoddwr bywyd, anghynhwysol nawr, yn Saesneg incomprehensible, ac yn anweledig. Felly dyna beth mae Iesu'n golygu pan mae'n dweud mae ysbryd yw Duw. A cymaru wedyn gyda breichiau dyn, braich dyn, braich cnawd. Mae breichiau'r arglwydd nawr yn dragwyddo, yn wahanol. Mae cnawd nawr yn wan, yn pathetic. Ond Deuteronomium nawr, penod 33, adnod 27, i ni'n cael ddisgrifiad o freichiau'r arglwydd. Moses nawr yn siarad. Duw'r oesoedd yw dynoddfa, ac oddi tanodd y mae'r breichiau tragwyddol. Gyrodd allan y gelyn wrth flaen a dweud difetha ef. Felly ni'n cael fan hyn breichiau'r arglwydd cael ddisgrifio, maen nhw'n dragwyddol. Mae braich yr arglwydd yn nethol nawr, yn holl bwerus. A ni'n darllen wedyn yn Salm 136, yn sôn am braich yr arglwydd fan hyn hefyd. Dyma beth mae'n dweud, trawodd Duw nawr rhai cyntafynedig yr aifft, a daeth ag Israel allan o'i canol, a llaw gref ac a braich estyngedig. Holltodd y môr coch yn ddau, mae'n rhywbeth rhyfeddol, gyda'i fraich holltodd y môr coch yn ddau, a dygodd Israel trwy ei ganol, ond taflodd Pharo a'i lu i'r môr coch, oherwydd mae ei gariad hyd byth. Felly mae'n ddisgrifiad o fraich yr arglwydd, mae'n fraich nethol a holl bwys sy'n gallu ymddiried ynddo ef yn llwyr. Wedyn, i ni'n darllen o fe, bendigedig nawr yw'r un sy'n hyderu yn yr arglwydd. Salm 2, adnod 12. Gwyn neu byd y rhai sy'n llochesu ynddo. Felly yw longyfarch nawr, bendigedig nawr, yw longyfarch yw'r rhai sy'n hyderu yn yr arglwydd. Hapus yw'r un sy'n hyderu yn yr arglwydd. Mae gwyn yr arglwydd ar y rhai sy'n ymddiried ynddo ef. A mae'r arglwydd hefyd yn hyder iddo, mae'n pwyso nawr, yn llwyr ar yr arglwydd. A wedyn ni'n cael, fel disgrifiad rhywun o dan felltith yr arglwydd, ni'n cael disgrifiad nawr rhywun o dan fendith yr arglwydd. Adnod 8. Mae fel pren a blanwyd ar lan dyfroedd yn gwthio'i wreiddiau i'r afon. Mae llun dyn ni o hyn, yn credu. Ni, gret. Felly ni'n cael llun fan hyn o pren coed, a maen nhw wedi cael eu plannu wrth ymyl afon, a ni'n gweld y gwreiddiau fe yn mynd mas i fewn i'r afon. A dyna'r darlun ni'n cael fan hyn, gwreiddiau yn dod mas ac eisiau dŵr mewn ffordd, tynnu dŵr o'r afon. A beth, mae eisiau'r afon am gynhaliaeth, a mwyn eiddfedu, mae'r coedan angen dŵr yn mwyn tyfu ac eiddfedu. Ond beth mae'r dyfroedd nawr, beth mae'r afon yn cyfeirio ato? Wel, i ni'n cael ateb yn Salm 1, a mae'n dweud yn Salm 1, gwyn neu fyd y sawl, wedi neidio ymlaen, sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. A mae fel pren wedi ei blannu wrth ffrydiau dŵr, ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag a wna, fe lwydda. Mae'n geiriau tebyg fan hyn i Jeremia, adnod 7 a 8. Ond ni'n gweld fan hyn nawr bod yr afon yn ddarlun o air Duw. Felly ni'n gweld mae fel pren wedi blannu wrth ffydiau dŵr, yr un sy'n hyfrydu, ymhyfrydu yng nghyfraith yr arglwydd, yr un sy'n myfyrio yn ei gyfres, sef gair Duw.
Felly mae'r un sy'n ymddiried yn yw yn gwthio ei wreiddiau nawr i'r afon, yn gwthio ei wreiddiau at air Duw. Dyma nawr sy'n ei gynnal ef, gair yr arglwydd. A mae'n ymhyfrydu nawr, mae'n joio gair Duw. A mae'n myfyrio ar air Duw, mae'n cnoi cil, fel mae Bichod yn gwneud, cnoi cil, mylofag, chi dweud, ar yr hyn mae'r gair yn ei ddweud. Ac mae'n cymhwyso wedyn, mae'n rhan o myfyrio wrth gwrs, i gymhwyso y gair i'w bywyd. Ac o ganlyniad wedyn, mae'n tyfu, mae'n eiddfedu, mae'r person nawr yn tyfu ac yn eiddfedu yn ei ffydd, yn tyfu yn ei adnabyddiaeth o'r arglwydd ac mae'n dwyn ffrwyth wedyn clod i Dduw. Mae'n tyfu yn ei gariad tuag at Dduw a cariad tuag at ei frawd a chwar yng Nghrist Iesu. Felly mae'n llwyddo, mae'n dweud, beth bynnag o wna fe lwyddo, mae'n llwyddo yn ysbrydo. Wedyn, i ni'n darllen bod y coeden yma nawr, neu person yma, dim yn ofni gwres pan ddaw, a'i ddail yn ir. A mae'n dod a dameg yr heor, i fy meddwl i, a wrth gwrs yn dameg yr heor, mae'n sôn am wres. Wrth gwrs, os chi'n cofio, mae'r had sy'n glanio ar y dir creigiog, y rai sy'n tyfu, maen nhw'n tyfu yn gyflym, ond pan ddath yr haul, i ni'n darllen bod yr hyn sydd wedi tyfu yn llosgi, a maen nhw'n gwywo, maen nhw'n mynd i ddim byd. A mae'r gwres yma, yn esboniad Iesu wedyn, bellach ymlaen, mae'r gwres yr haul yn ddarlun i ni o orthrynder neu erledigaeth o achos y gair. So, neu prawf, treialon, rhaid ni'n trwyddo gwrthwynebiad o achos y gair, o achos yr efengil. A dyna beth sy'n cael ei gyfeirio ato fan hyn nawr, erledigaeth. Mae ddim yn ofni erledigaeth o gwbl. A mae ddim yn ofni oherwydd bod Duw gydag ef yng Nghrist. A dyma, os chi'n cofio, ymateb yr arglwydd Iesu i Ioan yn datguddiad nawr, datguddiad penod 1, adnodau 17 i 18. Ni'n cael ymateb Iesu i Ioan, oedd Ioan wedi syrthio wrth ei draed fel un marw. Ar ôl gweld gogoniant Iesu Grist atgyfodedig. So dde fflat ar ei wyneb ar y llawr. A ni'n darllen wedyn, gosododd yntau Iesu nawr ei law dde arnaf, pŵer awdurdod arnaf, a dywedodd, paid â gofni, my fi yw'r cyntaf a'r olaf, a'r un byw. Bu'n farw ac wele yr wyf yn fyw byth bythoedd, ac mae gennyf allweddau marwolaeth a Hades. Felly ni'n gweld fan hyn, mae'r arglwydd yn agos i'r rhai sy'n credu ynddo ef. Mae'r un nawr sy'n hyderu yn yr arglwydd ddim yn ofni pan mae gwres erledigaeth yn dod oherwydd bod yr arglwydd gydag ef yn Iesu Grist. A wedyn, i ni'n darllen rhywbeth tebyg wedyn, ar dymor sych ni phrydera ac ni phaid a ffrwytho. A nid yw'r person yma nawr yn pryderu oherwydd bod yr arglwydd, fel o'n i'n dweud, yn agos. A mae'n yn sgoffa fi nawr, y gair pryderu, yn sgoffa fi o eiriau Paul i'r Ffilipiaid. Felly Ffilipiaid penod 4, adnodau 5 i 7. Mae'n dweud, mae'r arglwydd yn agos. Peidiwch â pryderu am ddim. Ond ym mhob peth, gwneler eich deisefiadau yn hysbys i Dduw trwy weddi ac ymbil ynghyd o diolchgarwch, a bydd tangnefedd Duw, peace of God, sydd goruwch pob deall, yn gwarchod dros eich colonnau a'ch meddyliau yn Christ Iesu. Felly peidiwch â pryderu
am ddim. A mae ni'n wir am yr un nawr sy'n ymddiried yn niw. Mae ddim yn pryderu oherwydd mae'n pwyso ar Dduw. Wedyn, mae ei ddail yn fi wedi cyfuno nawr dau linell, diwedd dau linell, a'i ddail yn ac ni phaid a ffrwytho. Felly mae wastad nawr yn dwyn ffrwyth, y person nawr sy'n ymddiried yn niw. Yn wahanol nawr i'r un oedd yn pwyso ar ddyn, dim ffrwyth o gwbl, ond mae'r un sy'n pwyso ar Dduw yn dwyn ffrwyth. A mae'n ddarlun hyfryd o un nawr sydd dan fendith yr arglwydd. Mae'n llwyddo yn ysbrydol, yn dwyn ffrwyth yr ysbryd. A ni gyda llun o coeden yr olewydd yn dod lan. Felly ffrwyth coeden yr olewydd fyna, felly olives fyna, chi'n gweld ffrwyth. Felly mae'r un sydd dan fendith yr arglwydd, mae'n llwyddo yn ysbrydol, mae'n dwyn ffrwyth yr ysbryd. Felly, os chi'n cofio geiriau Paul, cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan, ddisgybliaeth. Felly mae'n dwyn y ffrwythau hyn. Un nawr sy'n pwyso ar yr arglwydd. Mae'n dwyn ffrwythau, ffrwyth ar ben ffrwyth, clod i Dduw. Felly dyna chi nawr disgrifiad o un sy'n pwyso ar yr arglwydd, sydd o dan fendith yr arglwydd. Felly na i ddweud y geiriau chi unwaith eto, Jeremia 17, adnod 7 i 8. Bendigedig i'r sawl sy'n hyderu yn yr arglwydd, a'r arglwydd yn hyder iddo. Y mae fel pren a blanwyd ar lan dyfroedd, yn gwthio ei wreiddiau i'r afon, heb ofni gwres pan ddaw, a'i ddail yn yn wyrdd. Ar dymor sych ni ffrydera, ac ni phaid a ffrwytho. Felly dyna ni nawr. Ni wedi edrych ar ddyn yn gyntaf, a ni wedi edrych ar canlyniadau ymddiried yn ac ni wedi edrych ar Dduw hefyd, a ni wedi gweld canlyniad wedyn ymddiried yn niw. Felly gadewch i ni yn ôl i'r cwestiwn ni wedi ofyn reit ar y dechrau Ym pwy mae eich hyder chi? Ydy fe mewn Duw neu mewn dyn? Cnawd neu Duw? A mae pwyso ar ddyn, fel ni'n gweld, yn sicr o arwain i ddinistyr. Dinistyr tragwyddol ac i fethiant, fel ni newydd glywed. Ond mae pwyso ar Dduw yn sicr o arwain i fywyd ac i fywyd wedyn sy'n ffrwythlon, sydd yn ei blesio ef. Felly, ym pwy mae eich hyder chi? Ac wrth gwrs mae Duw eisiau chi i bwyso arno ef. I ddim pwyso ar ddyn, ond i bwyso arno ef. A mae yna salm adnod i orffen. Salm 118, adnodau 8 i 9. Gwell yw'r llochesu yn yr arglwydd nag ymddiried mewn neb meidrol. Gwell yw'r llochesu yn yr arglwydd nag ymddiried mewn tywysogion. So gwell nawr, mae'n lot well i bwyso ar yr arglwydd. Felly gadewch i ni bwyso arno ef, ac iddo ef y byddai'r clod i gyd. Amen. Fe nawn ni droi nawr at yr emyn olaf. Yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i, ef yw fy hael, fy nerth, fy nghan. Mae'n gongl fain, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi mewn dŵr a than. Felly nawn ni codi ganu yr emyn olaf.
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen. Amen.